Molweni bhotani, lotshani, avuxeni, dumelang, sidwesha nezidweshakazi zikaNonkwenkwezi. Ndibone into yoba mandibuye nomnye umba namhlanje. Nawo ke ndikwakhuthazwa ndingathi ziingxaki zabantu eziyane zivele, uyayiva ke ngoku. Iyandihlupha bantu basekhaya into yokuba abantu abasafuni uvumisa ngoku, abasafuni uyohlola. Andazi ke inoba kukungathembeki kuthi magqirha, abantu baphelelwe lukholo banqena uyozibhanxisa, uyayiva. Ngoku ufumanise into yoba njengoba sikhona thina kwezi social media platforms sikholwe for into yoba siphendule, uyayibona ke ngoku siyathekelela xa uzawuthi unethongo umzekelo okanye wehlelwe nguloo mhlola obumele uba uthathisa iintonga, uya-understand. Azisathathwa ngoku iintonga kuziwa kooNonkwenkwezi, sibuzwe koo-inbox into yoba into ethile ithetha ukuthini. Mamelani ke, ndizanihlangula kule indawo. Kukho into, umbuzo oxhaphakileyo gqithi, kuthetha ukuthini ukuchanyelwa yinja? As a result, this video will be very short because that's all I'm focusing on kule video, ukuchanyelwa yinja, because lo mbuzo lona uthanda ukuxhaphaka, you understand? And abantu bayithatha light laa nto yochanyelwa yinja, ibe yinto engathi uba unobuza kuNonkwenkwezi uzandiphendula nditsho ndiyazi. Kanti bethunana yinto esiriyasi ukuchanyelwa yinja, ayonto incinci. Yinto efuna nikhuphe amehlo nilikhaya, abazali balo mntwana okanye wena mchanyelwa. Yinto ethathelwa iintonga ncakasane, yeyona nto ivunyiselwayo ke leyo, uyayiva ke ngoku. Kaloku inja xa izawusuka phaa ishiye yonke enye into, uya-understand, ishiye udonga, ishiye, inja mos iyakwazi uchama izimele, ayidingi koyamisa, uya-understand. Kodwa ibakhe ibashiye futhi iyathanda le nto ukwehla kukho abantu, you understand, surrounding you. Ibayeke bonke abanye abantu izokhetha wena, ichamele wena emlenzeni. Uyawuva wena kusehla into eshushu, wothuke uthi wawuthi ugqibile uphopho, uphakamisile umlenze uthe uyakuntsontsela qha. Ayonto ke ihlekelwayo leyo. Mna ingowam umntana ndingathatha intonga kwangaloo mini, not nangomso, uyayiva ke ngoku, ngoba andifuni uyithekelela, andifuni uyithatha light. Ngumhlola, yenye yezinto esizibalayo phakathi kwemihlola, uyayiva. Umhlola mos yinto evunyiselwayo, umhlola yinto esidibanayo silikhaya sihlangane ngalo mba, sihambe siye emaxhantini siyochaza ebantwini abakhulu into yoba sibona umhlola owulolu hlobo usenzeka. Ngoku ke sawuthatha iintonga siye egqirheni, siya phaa kuMamKhonjo, sicela ze nimkhanyisele naye ukuze nithi nawufika kum nyhani ndingabe ndibhampula nam, ndibe sendisitsho into yoba hayi kwenzeka into engaqhelekanga, uyayiva, inja ichamele umntu. Kodwa ke ixesha elinintsi ukunihlangula nje, laa mhlola ujongene nalo mntu ngqo. Ayonto ifunisa uba ntontontontoni, inoba yintoni ityala lethu apha ekhaya, you understand? Inja ingakuchamela, yinto loo mhlola lowo ujongene nawe ngqo, uyayiva? Yinto efuna wena ubuqu, you understand? Ixesha elinintsi ke ligazi lakho wena mchanyelwa, ikhona le nto liyikhalazelayo. Ikhona into ebangwayo ligazi lakho. Thixo, ziimpukane, andiyazi uba zitheni nje uba ndiphephaphepha ngoku ndishukumisa le khamera. Igazi lakho likhona into eliyikhalazelayo, igazi lakho liethe-ethe mhlawumbi, ndingathi likhaphukhaphu, you understand? Ikhona into engekagqibezeleki apha kuwe. Ukubana ngaba unayo imbeleko, uba unayo imbeleko kuqalwa phaa kwimbeleko. Ukubana ngaba unayo imbeleko, phakathi kweendaba zomhlola sikhangele into yokuba yintoni elinye, enye into enoba ikhalelwa ligazi lakho. Sithi mhlawumbi yintambo enkulu, uyayiva? Nakhona ayifuni uthekelelwa, ithi kanti yintonjane, mhlawumbi wena kufuneka uthombile, umzekelo. Okanye sowunazo zonke ezi, ithi kanti igazi lakho likhalela imvuma kufa. Kodwa ixesha elinintsi lowo umhlola ngumhlola ongqamene negazi lakho wena mchanyelwa. Khona le nto igazi, likhona eli siko lidingwa ligazi lakho ncakasana. Iphelele apha, andinayo enye inkcazelo. Kodwa kufuneka nahlulelwe kaloku ligqirha, uya-understand-a? Dibanise ke mhlawumbi namanye amathongo, uzawuzazi wena izinto ozithongayo mchanyelwa. Mhlawumbi kudala kuthethwa nawe emathongweni awude usabele, awude uve, uya-understand-a? Babone ke ngoku into yoba mabeze ngolu hlobo. Ikhanka ingakuchamela, inkulu loo nto leyo. Makuthathwe iintonga bethunana, sanuzithatha khaphukhaphu izinto. Camagu, ndizayishiya kuloo ndawo.